rehmwi oh rehi, me kita kak mweidohng Sises en kairuhdi ie, mie wasa nan omw mour me komw kak mweidohng Sises en kaunda? Mie wasa nan omw pai, rehn omw peneinei me kak mweidohng Sises en kaunda? Aleluia. Nan koul et kita kokoulki, I kamehlele me kitail koaros ese me Sises iei ih me Mesaia. Iei ih me wia keidien Koht, Sises Krais. Kitail kokoulki ma mie wasa nan atail mour, de kita kin pwerisek sarawi, de mweidohng atail ansou en rong, ahpw kita sohte mweidohng en kaunda atail mour. Pwe kasalepen kaunda atail mour uhdahn kita pahn mweidohng ni ansou me kitail nsensuwedla, ke dehr lingeringer. Ke dehr mweidohng omw lingeringer en kaunuhkada, kahrehiong Sises eh linsuwedla. Ke dehr mweidohng pein ahmw koasoandi kan en kahrehiong uhk omw kalinsuwedihla de ei kalinsuwedihla atail Koht. Ahpw kita anahne Sises en ketieng nan atail mour, en kaun kitahda. Pwehki ekei pak kita kin kak sarawi, kita kak pil share mahsen en Koht, ahpw kentamwenge kan me kaun kita. Ekei pak kita kin padahki mahsen en Koht, kamehlele, ahpw mehkot me sapwung e sapwungehr. Kita kin nda, pwe ih mwomwei mwo kan, I kin sohte kin kanengamah, ahpw kita kahdaneki kita serien Koht. Kita ese me Sises mahsanih ih me ahl. Ni arail kadip likamw Sises, sohte pak ehu e koasoia mehkot. Lao Pailet idek reh, ma ih me nanmwarkien mehn Suhs akan. Sises mahsanih, komw me koasoia. Dahme Sohn kadehde, nin duwen Sises eh mahsanih kahrepe ehute me ketikihdo, pwehn kadehde dahme mehlel. Eri soahng koaros e pahn diarkihte mehlel rehn Krais ni atail pahn mweidohng unsek en atail mour, atail madamadau, atail kehl, atail pai. Mweidohng Krais en kaunuhkada. Ieremente kita medemedewe me kita ese, ahpw kita me kaun kita. Ieremente medemedewe me kita wia sapwellimen Koht, ahpw lepwulaud, ni ansou me kita nsensuwedda, kita me kaun pein kita. Eri kalahngan kihong Kauno mwurin sawas en rahnwet me ketin mweidohng kita pwe kita en kak pwurehng ehupene, pwurehng kakehlaka mour en emenemen kitail, pwe kitail koaros mwahngih de patohwan me Sises pahn ketido sapahl. Ahpw sohte emen kitail me ese iahd. Kahrehda kita anahne kehlail. Ke dehr mweidohng omw madamadau ni ansou me ke kin rongada mehkan me sohte mwahu. Ke dehr mweidohng omw madamadau ni ansou me ke kin kilangada mehkan me sohte konehng en kedirepwe uhk. Ahpw ni ansou me soahng pwukat lelohng uhk, kapakap nan omw mohngiong. Sohpeilahng Kauno. Peki rehn Kauno en sewese uhk. Pwe ansou koaros omw mour, omw koasoi, atail mour, atail koasoi en wia mehn kalinganpen Kauno. Wasa koaros, ansou koaros ni atail momour, Sises me lingalingla. Eri mwohn atail pahn doula oh ehukipene mahsen en Koht mwurin sawas en rahnwet, I men kitail en kak ehupene kapakap, pekihong Ngehn Sarawi en sewese kita. Kaidehkinte ansou wet te. Ahpw erein atail momour, atail peki Ngehn Sarawi en sewesei kita, kahluwa kita, oh kaweid kita, pwe kitail en kak momourki mouren souleng. Kaidehkin adaneki souleng, ahpw momourki mouren souleng. Lokaiahn wai o nda Christ-like, de Christ, Christian. Se pahn nda Christian de Pohnpeian, pwehki kitail en momourki mouren Sises pohn sampah wet. Atail mour mie rehn Koht. Kitail towe mehlel en wehin Koht. Kahrehda pil lel ahd Sises kawilialihda. E mweidohng kitail pwe kitail en adankihla serien wehin Koht. Ih me patohwano Christian, de Christian. Audaleiong pein ih atail mour, me pein ih mahsanih nan Aiseia 9:6, me atail government e wahda. Atail mour, mwomwen atail mour, atail koasoandi kan, wiepen kitail aramas, pein Sises sapwellimanikihda kihong pohn pwopwe, pwe kitail en kak saledekla. Nin duwen e mahsanih, kumwail koaros me pwangadahr oh toutoukihla amwail mehn wisik kan, kumwail kohdo rehi, pwe I pahn kakommoalei kumwail. Kumwail ale ei mehn wisik oh kapaikada pwaudepe kan me marahra, me mengei. Eri ansou koaros kitail en kak kohdohng Kauno, mweidohng ih atail madamadau liki, oh pilada pwe kitail en idawehn. Madiu 6, iretikitik 19 lel 23, me mahsanih, kumwail dehr kin ngoangki kepwehpwehkihla kepwehn sampah, me mer oh loangamwet kin kauwehla, oh wasa me aramas lipirap akan kin dapengpeseng imw kan oh pirap ie. A kumwail ngoangki kepwehpwehkihla paien nanleng me mer oh loangamwet sohte kin kauwehla, oh wasa me aramas lipirap akan sohte kak dapengpeseng imw kan oh pirap ie. Pwe ansou koaros kapaidamwail kin ulahng wasa me amwail dipwisou kesempwal kan kin mie, me pwoaren mesamwail kan pahn mwakelekel oh marain, paliwaramwail unsek pahn diren marain. A ma pwoaren mesamwail kan pahn edied, paliwaramwail kan pahn diren rotorot. Eri ma marain me mi loalamwail pahn rotorotla, ia pahn uwen lauden rotorot wet? Rotorot wet. Eri kalahngan en Kauno, I men wadohng kitail wasaht. Duwen e mahmahsanih, kitail en dehr ngoangki kepwehpwehkihla. Ngoangki, wihk koaros sohte kommoal, double job, ngoangki. Atail ngoangki kepwehpwehkihla paien sampah, kahrehda solahr atail ansou ong Kauno Koht. Pwehki aramas kan ngoangkihla double job, nannantihong rapahki doadoahk pwehn pil apwalih anahn akan me kin tuhwong kitail de kitail kin tuhwong nan sounpwong et. Ahpw solahr ansou ong ih me kaunda de kapikada soahng koaros me kitail anahne. Aramas tohto nannantihong pwehn kepwehpwehkihla paien sampah. I sohte koasoia me e suwed, ahpw ke dehr nohk ngoangki kepwehpwehkihla paien sampah me dene loangenmwet oh mer oh lipirap akan kak dapengpeseng ihmw kan oh pirapahsang ie. Dahme kitail kin nanahkpene, de dahme kitail kin ngoangngoangki. Ahpw dene kumwail ngoangki kepwehpwehkihla paien nanleng me mer oh loangenmwet sohte kak kauwehla, oh lipirap akan sohte kak dapengpeseng ihmw kan oh pirapahsang. Pwe dene wasa omw pai mie, ih wasa omw koapworopwor, de iei wasa me omw mohngiong mie. Eri me koasoia me souleng tohto kamehlele Kauno, kapinga Koht. Ahpw aramas pwukat koaruhsie ngoangkihla paien sampah. Me Pwuhk Sarawi kadehde me duwehte meselen wahn-rohs, me lingan lep mensengo, ketipino dakerada, ah mwatorodi, oh pwupwidi, oh mengila. Ahpw kitail en ngoangki kepwehpwehkihla paien nanleng. Iange paien nanleng me kitail anahne keieu ngoangki, noahroke. Ngehn Sarawi, kitail anahne noahroke Ngehn Sarawi. Kisakis kan me Ngehn Sarawi kin ketikihda, me kitail sohte koadoahkiada. Ahpw ia mwomwen atail pahn kak alehdi, iei wasa me kesempwal. Pwehki ma sohte atail taimong mahsen en Koht oh kapakap, a kitail kak koasoia pai kan ahpw kitail sohte momourki de kitail sohte iang alehdi. Pwehki atail mohngiong e ulangete paien sampah. Kapinga Koht, pwehki e sohte wehwehki me suwed kitail en alehdi kepwein sampah. Ahpw kitail dehr mweidohng paien sampah en kihkidahsang atail ansou ong Kauno. Pwehki ni atail pahn ngoangngoangki mepwukat koaros, sohla atail ansou ong Kauno, atail mour, de neitail wallet kan, de neitail bank account pahn duwehte dahme pwuken Akai koasoiaiong kitail, me dene neitail wallet kan mie lapalahn pwoahr ieu mie me kitail sohte wehwehki, me kitail kin audaudki atail pai kan, a kin sosohrala. Eri kalahngan en Kauno, pwehki I kamehlele me peneinei koaros nan sounpwong wet ngoangki pwe ren alehdi pai kan en sampah. Pwehki eng, sounpwong wet e wia sounpwong en kisakis, pwe kitail pwurehng kataman dahme Koht Sahm ketin wiahiong kitail. Ni eh kisikisehkin kitail sapwellime Iehroso. Ahpw ieremen ngoangkihla pwe kitail en siklahsang mehteio. Atail mour en kak kohdahla pohnangin mehkoaros, ahpw sohla atail taimong Kauno. Iei wasa me kesempwal. Kitail en kak kesempwalki atail ansou ong Kauno. Pwehki ni ansou me ke double job, uhdahn ke pwangada, kapinga Koht, ke pwangada. Kahrehda sohla ansou noumw wadawad, sohla ansou noumw kapakap. Mwein ke kapakap ahpw mwein reireila minit 5. De ke kin wadawad, komw ese, ke nek pein sapeng eng. Pwe kadehde me wasa amwail pai mie, iei wasa me mohngiongimwail mie, iei wasa me amwail lamalam mie. Eri ong kitail kesempwal nan sounpwong wet de nan atail mour, kitail en ngoangki kepwehpwehkihla paien nanleng. Kasik, noahroke, kitail en alehdi kisakis en Ngehno me kin kohiong kitail, me kin kihong kitail kisakis en pwoson, kisakis en kamwahwihala soumwahu, kisakis en kakehlada, sohte lipilipil. Soangen kisakis tohto mie me Ngehno kin ketikihong kitail. Eri kitail anahne ngoangki alehdi. Pwe ma kitail pahn ngoangki, a iei ansou me pahn kihong kitail. Eri kalahngan kihong Kauno pwehki nan iralaud wet me pein ih mahsanihong kitail nan Madiu 6:33, kumwail rapahki mahs wehin Koht oh dahme e ketin kupwurperenki, a soahng teikan koaros ahpw pahn ketikihong kumwail. I kamehlele me atail mour mahs e kin medemedewe me rapahki wehin Koht itar kohla sarawi, de kesihnenda pouse mahsen en Koht. Ahpw rapahki wehin Koht e siksang de e loalsang dahme wasaht kadehde. Pwe dene ih me I ndahkihong kumwail nan iretikitik 25 kohdio, kumwail dehr kin pwunodki kisin mwenge oh pihl ong mourumwail kan, dahme kumwail pahn kin kang, de dahme kumwail pahn kin nim, de amwail likou dahme kumwail pahn kin likawih. Pwe ia duwe, mour sou kesempwal sang kisin mwenge, oh paliwar sou kesempwal sang likou? E kaukaweid kitail dehr ngoangki audepen lakapw. Pwe ih kisehn ngoangki me pwunodki, ngoangngoangki, pwe I en kak alehdi ei anahn akan. I en kak itar mwohni pwe I en kak pwainki ei anahn akan. A doudisang wasao e mahsanih me menpihr kan, re sohte kin padok, re sohte kin nahkpene. Ahpw re momour pwehki Koht e ketin poakohng irail oh mweidohng irail pwe ren kin momour. Ketikihong irail soahng kan me re anahne mehn katinepen paliwararail. A dene a ia duwen komwi oh ngehi, kitail sou kesempwal sang mepwukat koaros? Pwe atail pwunodki medemedewe ngoangki soahng kan, e pahn elehiong kitail soumwahu. E pahn elehiong kitail kahpwal akan me pahn tepda lipwukala atail mour. E mwahu kitail en kak pilahnehda oh kapakapkihong Kauno dahme kitail medemedewe ong lakapw pali. Ahpw kitail dehr pwunodki dahme kitail medemedewe mwahu ong kitail. E mwahu kitail en pilahnehda oh kapakapkihong Kauno. Ahpw e suwed ong paliwaratail de mouritail kitail en pwunodki. Eri dene kumwail rapahki mahs wehin Koht oh dahme e kupwurperenki, a soahng teikan ahpw pahn ketikihong kumwail. Pwehki ma kitail pahn ngoangki kepwehpwehkihla pai en nanleng, soahng koaros me kitail wia, Ngehn Sarawi me pahn doahkehki aramas akan en kapeiahkin kitail dahme kitail anahne. E mwahu kitail en alehdi soangen pai en sampah unsek. Ahpw ieremen atail mour mihla nan pai en sampah. Pwe wasa koaros me kitail mie, pai en sampah pahn idawehn kitail. A ih me kitail anahne ngoangki pai en nanleng. Momourki mouren limpoak. Momourki mouren sawas. Momourki mouren kanengamah. Momourki mouren tohnmetei. Momourki mouren pwoson. Aleluia. Kalahngan en Kauno. Pwe dene pwunod e kin katohtowehla, rahn akan kin wadohng kitail ni atail kin pwunopwunodki audepen lakapw, a kitail en mweidohng lakapw en pwunodki pein ih. A kitail en itarki dahme mie rahnwet. Dene kitail dehr alasang irail kan me momouren sampah me kin ngoangki rapahki. A koasoia kitail en koasoiong atail anahn akan, ndaiong dahme kitail anahne. Koasoia, a ieremen ngoangki idawehn mepwukat koaros. Kalahngan en Kauno. Pwehki mour me ketikihong kitail. Kitail en itarki dahme kitail mihmi loale. Ieremen pwunodki. Pwe pwunod e sohte kihong kitail mehkot me mwahu. E kihong kitail soumwahu, kahpwal. A kitail en pilahnehda oh kapakapkihong Kauno. Eri kalahngan en Kauno. Pwehki nan kaweid wet e mahsanih, kitail dehr pwunodki de ngoangki kepwehpwehkihla pai en sampah. Ahpw kitail en ngoangki kepwehpwehkihla pai en nanleng. Eri kapingkihong Koht mwurin souwas en rahnwet. Dahme e kihong ie ni ei mihmi loale ansou wet, e kihong ie I en kak medemedewe kesempwalpen mahsen wet. Oh I pahn keimwsekala wadohng kita nan Madiu 6, pil 5 kohdi de iretikitik 8, iretikitik 9 kohdi lel 14. Kapakap en Samat me ketiket nanleng. Ni arail peki Sises en ketikihong irail de padahkihong irail kapakap, Sises outline kapakap ong irail. Iet mwomwen amwail pahn kapakap. E sohte mahsanih ih mwomwen kapakap me amwail pahn kin kapakapki met. Ahpw e outline-iong irail me I pahn pwekadahng kita nan kapakap en Samat me ketiket nanleng. Keieu outline o, keieu e ntingihdi de mahsanih praise. Kita en kapinga atail Koht. Kapingahki ih mour, kapingahki ih kapai, kapingahki ih kehlail, kapingahki ih popohl, kapinga ih, kapinga ih. Me wasa mahsanih Samat me ketiket nanleng. Kohdi pahn iang kita kadehde me mware me sarawi. Kita en kak kadehde me mware me sarawi. Eri mware me kita pahn nda Jehovah our righteousness, me mihmi nan Seremaia 23:6. Jehovah who sanctifies, nan Lipai 27:8. Iei ih me kin kamwakelehkitailda. Iei ih me momour mwakelekel. Komw nek pein kawehwehiong komwi. Jehovah is our peace. Nan Sounkopwung kan 6:24. Jehovah Shammah, me mihmi nan Esekiel 48:35. Jehovah Rapha, me mihmi nan Eksodos 15:26. Jehovah Jireh, ata Koht me kin ketikihda, me mihmi nan Senesis 22:24. 14, kaidehn 24. Eri ni keriauo kita kapwkapwurehiong Koht me lokaiahn wai kita pahn nda rehearsal his name. Pwurehng koasokoasoia mwaren Koht menet, mware me sarawi, iei mware met kan. Mwaromwi me sarawi. Kohkohdo, kohkohdo. Kita kak kilang me outline o pil kohdi pahn iang mwo kan e koasoia respecting his greatness. Hallelujah. The eternal, unchanging, holy, love, all powerful, all knowing, ever present. Soahng tohto me kita kak koasoia. Kaidehkin kita en kapakapki kapakap me duwehte dahme kita wia Samat me ketiket nanleng, mwaromwi sarawi. Memorize kapakapo, kilikilang sili wiewia kapakapo. Ahpw sohte wehwehki me Sises e outline-iong irail iet mwomwen amwail pahn kapakap. Kitail en kak wehwehki kesempwalki soahng kan me e pahn nda, the kingdom come, thy will be done in earth as it is in heaven. Dahme kesempwal rehtail, what is our priority? Nan atail momouriong Kauno. Kita en kak tamataman duwen pilahn en Koht de limpoak en Koht menet. Sises e kihong kitail mwomwen atail pahn kapakap. Kaidehkin ih mwomwen kapakap me kita kin wiewia. Ahpw kita en kak outline-ihdi oh tehk mwahu. Kohkohdi lel atail pekipek kan, lel pahn nda, I will remember a new provision. Soahng tohto me kita kak koasokoasoia, personal relationship, protection. Kita kohkohdi kapakap oh nda, komw perehwehsang kiht aht imwintihti kan. Kamehlele me kita koasoia, lel ansou me kita nda overcoming the temptation. Oh keimwsekala pwurehng kapinga Koht. Eri ih mwomwen Sises E outline-iong irail de kitail kapakap en Samat me ketiket nanleng. Kaidehkin ih kapakap ong oh kan, ahpw kitail en ese dahme tepda ni eh mahsanih Samat me ketiket nanleng. Mwaromwi me sarawi, kupwuromwi en pweida nin sampah duwehte nanleng. Ketikihdo rahnwet aht tungoal kaukaule, lapwasang kiht dipat, duwe kiht me kin lapwada koaros me pwong kiht. En dehr kahluwang kiht me ketiket kan, ahneki kiht sang me suwed kan. E outline-iong irail wahnpoaron kau duwen arail pahn kapakap. Eri kalahngan en Kauno. Kapingahki Koht ansou mwotomwot wet me kitail ehupene. Kauno Koht e ketin kapaiada emenemen kitail, pwe kitail en kak weksang nin duwen dahme e mahsanih nan Aiseia 43:18, 19. Kitail en dehr tengala nan tiahk en kawa kau. Ahpw kitail en tehk mwahu dahme Koht wiewia ansou pwukat, me pein ih kamwahwiada de kaunopadahr ahl ehu me kotehla nan sapwtehn, oh kaunopadahr paren pihl kei nan sapwtehn. Wasa ehu me soh koapworopwor, me kitail kak kilang me Kaun Sises kelehpw. Iei ih kelehpw me kak kihsengda nan kahpwal wet, nan wilderness, wasa ehu me soh koapworopwor. Nan soh koapworopwor wet ih kelehpw me kak kihong kitail pilahn komour. Eri kalahngan en Kauno, ih met me wadohng kitail pwurehngete kakehlakihong kitail, pwurehngete pangin atail mour. Kitail en kak kesempwalki, momourki kupwuren Koht pohn sampah wet. Kitail ehupene kapakap. Siohwa Koht, kalahngan en komwi, kapinga mwaromwi, kapingahkihong komwi Lord mehlel ansou mwahu kiset me komw pwurehng pangin emenemen kiht, katamanki emenemen kiht, Maing Sahm. Se dehr ngoangkihla kepwehn sampah kan me loangen mwet kin kauwehla. Se dehr ngoangkihla paien sampah, ahpw sen ngoangki alehdi paien nanleng kan. Lord, kapaiada ehuehu mour emenemen kiht. Sen kak kilang uhwong komwi pwe komw me ketikihda soahng koaros me se anahne. Ni at pahn sohpeiong komwi, pein komw mahsanih nan Madiu 6:33, sen rapahki mahs wehin Koht oh dahme e kin ketin kupwurperenki. A komw inoukihong kiht me soahng koaros komw pahn ketikihong kiht, Lord. Kalahngan komwi, I patehng mehn kiht kihong komwi at kaping, ni mwaromwi at Kaun Sises Krais. Amen. Kalahngan, kalahngan oh kaselehlie.